¿Por qué cuando las personas están en estado de embriaguez pueden llegar a roncar más? Porque el alcohol hace una relajación muscular y relaja sobre todo la musculatura del paladar. Es lo mismo que estábamos conversando en el desayuno, con los cambios hormonales, las mujeres sobre todo tendemos a empezar a roncar después de los 45 años porque el paladar fleja, que es lo mismo que pasa con el alcohol. Entonces, bienvenidos a mi podcast. Aquí encontrarás inspiración y motivación para que puedas superar todos tus miedos y así mismo podrás alcanzar todas tus metas. Comencemos juntos este increíble viaje. Este podcast es presentado por BRS Roofing Supply, Fundación Betty Palomino y Sosa Automobile Group. Bienvenidos. Bienvenidos a un episodio más de Venciendo Miedos, Alcanzamos Metas. Y seguimos desde la bella ciudad de Madrid. Y estamos hoy con Sajixa Mariño. Ella es médico otorrino, expresidente de la Asociación Venezolana de Otorrinolaringología, es fundadora, directora del grupo Respira Libre, además es autora también de Pan House. Sí, muchísimas gracias, Betty, encantada de estar aquí con tu gente en este podcast tan maravilloso. No, pues yo feliz de que hubieras aceptado una persona como tú, porque además eres figura pública también en Venezuela. Como yo digo, desde que yo conocí a Sajixa, esta es la segunda vez que nos vemos. Sí. La primera vez fue en el paradisíaco lugar de Los Roques en Venezuela. Los Roques, ¿cierto? En Los Roques. En Los Roques fue. Y esta vez, la segunda vez aquí desde Madrid en la Feria del Libro. Yo digo, y hoy que la conozco más, digo, esta mujer es imparable. Aparte que es una mujer con muchísima formación, la parte académica de medicina. Ella patentó una técnica de respiración libre, ¿no? Ella es pionera en técnica de láser en consultorio de Respira Libre, que es la solución hipertrofia de cornetes, ronquidos y apnea del sueño, que en castellano, o para que podamos entender, es una cirugía láser en consultorio para dejar de roncar y respirar bien. Es así, es así. Además que tiene más de 4.200 pacientes. Mira, y no acabo de dar tu presentación. 4.200 pacientes en todos los centros de Respira Libre. Sí. Además que de ser una mujer que aparte de ser médico, es una excelente mujer de negocios, que estábamos ahorita hablando fuera de cámaras, que estoy así en shock de ver todo lo que tú haces. Actualmente tiene 3 centros de Respira Libre y una franquicia. Sí. Caracas, Venezuela, República Dominicana, Santo Domingo, Miami, Estados Unidos y la franquicia en la isla de Margarita en Venezuela. Wow, felicitaciones, Ay. Ahorita me tienes que dar todos esos secretos o nos tienes que contar todos esos secretos de cómo haces. Y como veníamos diciendo, ¿no? También figura pública en Venezuela, donde tú también produces junto con tu equipo un programa de televisión, óigame bien, donde promociona la técnica de Respira Libre y también un programa de radio. Digo, programas de salud, son plataformas de salud para médicos que puedan dar información con lenguaje manejable a todas las personas. Wow, y ahorita también estábamos hablando que no para, que también está aquí en Madrid porque quiere también expandir su negocio. Sí, señor. Aquí en Europa. Empezando aquí por Europa. Wow. Increíble, de verdad que felicitaciones. Gracias. Bueno, Sayi, empecemos primero a hablar después de la técnica de Respira Libre. Cuéntanos de qué se trata. Todos los problemas de obstrucción nasal y ronquido normalmente de una manera tradicional se solucionan en un quirófano. Sin embargo, hace aproximadamente más de 16 años yo empecé a probar un aparato de láser. Yo tenía la capacidad de probar aparatos de tecnología nueva que llegaban a Venezuela y empecé a buscar la solución en un consultorio. ¿Qué es lo que se hace? Que entonces en vez del paciente tener que entrar al quirófano, hacer una rutina de exámenes preoperatorios, un reposo postoperatorio con taponamiento nasal, sencillamente llega al consultorio sabiendo que tiene obstrucción nasal, ronquido o apnea del sueño, se coloca anestesia en algodones 15 minutos, se opera con el aparato, que es la maravilla, la tecnología láser, que vaporiza el tejido, así como en la Guerra de las Galaxias, que va desapareciendo la línea de tejido y permite el paso de aire tanto en nariz como en paladar si hay obstrucción, o sea, hay ronquido o apnea del sueño, y la persona se para y hace su vida rutinaria.
O sea, va a trabajar, va a entrenar, se monta en un avión. Y eso ha sido el éxito pues de la técnica, que no hay un reposo posterior. Y es desde los 2 años en adelante. Y anteriormente sí había... Claro, sí había porque el beneficio es la tecnología láser, porque vaporiza y cauteriza. En cambio, un cauterio, un ultrasonido, pues van dejando sangramiento, hay que hacer exámenes previos, dormir a la gente con anestesia general, colocar tapones posteriores, 15 días de incapacidad, y todo eso lo evitamos con la técnica Respira Libre. Bueno, Sayi, una pregunta, ¿por qué el ronquido se da en las personas? Las personas roncan porque hay 5 niveles que evaluar. Tenemos la obstrucción nasal, es el primer nivel. Hay que ver siempre si hay un paso aéreo adecuado de la nariz hacia los pulmones. Segundo, la lengua puede estar pegando al paladar y entonces no hay un espacio que cuando la gente se acueste pueda pasar el aire, sino pega. Okay. Tercero, puedes tener el maxilar inferior muy hacia atrás, que es muy pequeño, porque no haya un desarrollo armónico de la cara, porque desde pequeño no respiro bien, y la lengua se va hacia atrás, entonces cuando se acuesta, sencillamente porque el maxilar está muy atrás, la lengua siempre cae atrás. Okay. Cuarto nivel es el cuello, que puede ser o muy grueso porque es gordito, porque tiene un panículo adiposo, o porque ha hecho mucho ejercicio y los músculos son muy gruesos y hace exactamente el mismo efecto. Y el quinto nivel es el abdomen. Si la gente tiene un abdomen prominente, cuando toma aire y el diafragma baja, el cerebro entiende que no bajó completo y tiene que abrir la boca. Entonces, cuando hay una persona que ronca, ronquido es que suena la respiración ruidosa durante el sueño, y es el signo de que puede haber algo más, que es la apnea del sueño, y la apnea son unos segundos importantes sin respirar, que tiene consecuencias metabólicas. Entonces, lo que tenemos que hacer es evaluar esos 5 niveles. ¿Y qué hacemos en Respira Libre? La técnica que yo diseñé es, mediante láser y anestesia en algodones, evaluar y hacer un espacio, como limpiar una calle o una avenida, desde la nariz hasta los pulmones. Entonces trabajamos nariz y trabajamos paladar. Y tenemos el equipo multidisciplinario de nutricionistas, odontólogos, que vamos refiriendo si hace falta algo más. Bueno, ¿y el ronquido desde qué edad se da? No, puede ser desde el momento cero. Los niños pueden roncar hasta los 2 años usualmente, porque tienen un paquete de adenoides, que es el tejido donde crecen los glóbulos blancos, que es la defensa del organismo, que lo tienen muy grande, porque los niños chiquitos no tienen ni la médula ósea, ni el timo, ni el vaso desarrollados para que esas células se produzcan ahí. Entonces, en los paquetes adenoideos y amigdalar y toda esta zona es donde crece. Si está muy obstructivo, pues bueno, el niño tiene que abrir la boca. Después de los 2 años eso tiende a involucionar y son los cornetes, la parte lateral de la nariz, lo que crece, que es lo que nosotros tratamos en Respira Libre. Y a medida que avanzan en edad los niños, cuando se descubre que un niño ronca desde una temprana edad, ¿puede llegar a empeorar con el tiempo si no se trata? Perfecta pregunta. Hay un mito de que vamos a esperar que el niño crezca para solucionarlo. No. En lo que se determine que el niño tiene una obstrucción nasal, que ronca y que hay algún problema, tiene que ser tratado. Porque si no, cuando va creciendo, ya la cara no es armónica. Los dientes ya no tienen una mordida como es. El pecho se retrae porque se tratan de respirar y no pueden. Tienen una falla en lo que es la parte cognitiva porque no prestan atención y no logran aprender. Son niños baja talla, bajo peso, porque si cierran la boca no pueden respirar, entonces no pueden comer adecuadamente. Hay una serie de consecuencias que mientras más rápido se opera un niño, mucho mejor va a evolucionar en el tiempo. Ok, perfecto. Qué bueno saberlo, porque yo tengo mi niña y a veces, en ciertas ocasiones, la he escuchado roncar en la noche. Sayi, otra pregunta. ¿Por qué cuando las personas están en estado de embriaguez pueden llegar a roncar más? Porque el alcohol hace una relajación muscular y relaja sobre todo la musculatura del paladar. Es lo mismo que estábamos conversando en el desayuno, con los cambios hormonales, las mujeres sobre todo tendemos a empezar a roncar después de los 45 años, porque el paladar fleja, que es lo mismo que pasa con el alcohol. Entonces, al ser sobre todo una mujer delgada, también se ve mucho más en las que hacen cardio, en las trotadoras, que no tienen nada de panículo adiposo en la parte posterior, tienden a roncar horriblemente. ¿Por qué? Porque lo mismo que el alcohol, cuando se acuesta, el paladar, en vez de estar tenso, pega de la base de la lengua. Así es, estamos hablando ahorita fuera de cámara, que Daniel anoche precisamente me despertó y me dice, amor, acomódate que estás roncando, y yo nunca roncaba. Bueno, y me decías tú que Respira Libre te ayuda. Claro que sí, va a tocar que me hagas una evaluación. Claro, y me decías que era por la edad, ¿verdad? Porque los cambios hormonales son así.
Yo decía, wow, ¿qué pasa, Dios mío, si yo nunca he roncado? Pero bueno, vamos a tratarlo. Bueno, y ahora hablemos de tu libro. ¿Cómo no? Bueno, mira, muéstranos tu libro, Aprendiendo a vivir mi sueño. Cuéntanos de este libro y por qué decidiste escribir. Este es un libro motivacional, Betty, porque, bueno, yo tengo una trayectoria. Yo empecé a estudiar medicina a los 15 años. Vengo de un padre catedrático, importante figura en la parte de economía de mi país. Y él me incentivó siempre a que buscara la forma de que con lo que a mí me gustaba, que era la medicina, que no era lo más estructurado en mi familia, porque nadie había sido médico. ¿Cómo vas a ser médico? En algún momento tienes que ser tan excelente que tú logres sacar un negocio de eso. Y me lo dijo siempre. Razón por la cual yo siempre busqué hacer lo que me apasionaba, que definitivamente era lo que soy, otorrino, la cirugía endoscópica, todo lo que es la parte de tecnología, que siempre estuve de punta haciendo esas cosas. Y busqué siempre estar a nivel científico en lo mejor, como para yo poder garantizar excelencia. Y en algún momento ya cuando, bueno, hice todas las cosas, pasé todos los cargos de la sociedad, tenía credibilidad, todas las cosas que pude hacer, fui descubriendo que había una técnica que yo podía ayudar a la gente. Y ayudarla significa que no se arriesgue, que no entre un quirófano, que pueda seguir con su vida rutinaria. Y logré tener 500 pacientes. Con esos 500 pacientes dije, bueno, ahora voy a hacer un negocio. Y la forma en que yo estructuré todo desde que lo fui pensando toda mi vida es lo que está aquí. Y esto quiere decir que si yo lo puedo hacer, lo puede hacer cualquiera. Son 6 capítulos, Betty, donde primero, bueno, tiene que creérselo. Yo siempre me creí que en algún momento de mi vida lo iba a hacer. Por supuesto, empecé a estudiar a los 15 años, tengo casi 54 y solo tengo 6 años con eso. Quiere decir que desde los 15 hasta los 48 fue el camino donde fui estructurando, por supuesto, el megaproyecto. No quiere decir que usted pase su vida en eso, pero si usted tiene una meta fija, usted lo va a lograr si usted se la cree, es lo primero. Segundo, bueno, tiene que ser lo suficientemente perseverante para que lo pueda lograr, y eso lo sabes tú mejor que nadie. Así es. Tú eres el ejemplo perfecto de la perseverancia. Tercero, tiene que hacer un plan estratégico. O sea, hay que tener un conocimiento, buscar herramientas, buscar personas que te ayuden a hacer un plan estratégico de qué es lo que tú vas a lograr. Cuarto, tienes que ser absolutamente flexible de lo que aprendimos en la pandemia. Si nosotros no aprendimos en la pandemia que todas las cosas pueden cambiar, pues bueno, no lo vamos a lograr nunca. Quinto capítulo es trate de evitar el autosaboteo, sobre todo cuando ya tú dices, bueno, ya estoy posible. Síndrome del impostor. El impostor, o sea, porque el resto de la gente siempre te va a sabotear. Te van a decir, mira, no es posible que tú vayas a lograr hacer las cosas, pero la persona que más te saboteas es tú mismo. Es tú mismo. Y por último, que es lo que para mí ha sido algo muy importante, que es una herramienta que yo tengo acá. Yo tengo muchos años, casi 20 años, con una filosofía de vida budista, que para mí es muy importante lo que es la meditación, visualizar. Yo semanalmente tengo un objetivo, bueno, a veces semanal, a veces es diario, o a veces es mensual, todo depende, pero yo incluí eso, que es algo que, bueno, yo no lo compartí por muchísimos años, y es al final de cada capítulo tenemos un código QR que te puedo enseñar, donde en este código QR la gente lo escanea y es un ejercicio de meditación. Aquí lo tenemos, de meditación guiada por mí, de visualización, donde en 7 minutos, bueno, una herramienta con respecto a cada capítulo para que lo que usted desee lo pueda hacer. Entonces, definitivamente, para mí han sido, que lo dice aquí también, 3 palabras claves en todo lo que yo quería hacer en mi vida, que es: hay que tener una decisión de hacer algo, ver qué oportunidad tienes, como estábamos conversando, de un radar. Esa era otra pregunta que te tenía. Pero un radar y reinventarse para poderlo hacer. Entonces, para mí, DOR, que es decisión, oportunidad, reinvención, siempre ha sido lo básico, y siguiendo estos 6 pasos. Y bueno, y quiero compartirlo para que lo que se le ocurra, o la expectativa o el sueño que tenga cada quien, sepa que lo puede hacer. Y si no tiene sueño, atrévase a tenerlo. Me gustó eso. Espérate para que la audiencia sepa más. ¿La D qué significa? Decisión. Decisión. O oportunidad, decisión. Y reinvención. Cuando yo tomé la decisión de definitivamente ya hacer mi negocio, fue un momento importante en el país donde
bueno, ya debía terminar la presidencia de la sociedad, habían cosas que hacer y dije, bueno, es el momento o de decidir irme del país. Ok. A ver qué inventaba como un alto porcentaje de venezolanos, o bueno, ver si logro hacer lo que yo siempre quería hacer, el negocio, con el cual también me fui y me expandí, pero sigo teniendo mi base y sigo teniendo mi raíz en Venezuela y sigo trabajando por Venezuela, para Venezuela y proyectando Venezuela. Sí, porque no iba a ser lo mismo que si me iba a hacer otra cosa. Entonces, bueno, tomé esa decisión, vi qué oportunidad tenía y me reinventé al 1000%. Por eso era que cuando estábamos desayunando ahorita y vi de estas palabras que tú utilizabas, me llamaron mucho la atención, porque así te describo. Yo creo porque pues tú, lo que sé de ti es que trabajas en Venezuela, en República Dominicana, en Miami, ahora estás acá en Madrid, y con tus palabras, con, ¿cómo se llama? La decisión, oportunidad y reinvención. Pero ¿cómo lo llamas tú? ¿Como es tu estrategia o tus palabras? ¿Cómo lo determinas tú? ¿Bajo qué nombre? ¿Tu DOR? ¿Tus herramientas? Mi herramienta, o sea, eso es como decir mi mantra, o sea, eso es lo que yo hago. Ok, entonces a eso iba. Que increíble cómo tú haces, porque donde tú vas, yo creo que tú eres como un escáner, como un radar, como mirando, wow. Entonces, vas mirando qué oportunidad estás teniendo o vas a tener. Exactamente. Y así es de todo buen emprendedor o empresario o mujer, hombre de negocios, así mirar siempre dónde está esa oportunidad para poder expandirnos. Me encanta eso de ti. Y algo importante ahorita que dijiste dentro de tu libro que quiero destacar es eso de tener metas claras, diarias, y que tú cómo haces. Cuéntanos a la audiencia cómo es que tú haces tu ejercicio de metas claras y a diarias y cómo las mides. Depende de la necesidad o de la expectativa que yo tenga que cumplir. Por ejemplo, fue muy importante para mí este año que cumplí un año con el libro publicado y que cumplí un año más mi negocio, que este año cumplimos 6 años, pero yo nunca había hablado del libro, o sea, nunca me había parado a hacer una firma de libro. Y es mi 4ª feria y mi 5º país donde está el libro. Y, por ejemplo, esta semana, siempre me despierto 3 de la mañana, 4 de la mañana, y es mi momento de meditar, pensar, visualizar, y después me vuelvo a dormir. Planifico mi día y me vuelvo a dormir. Y este viaje particularmente, bueno, tengo que enfocarme en qué voy a decir del libro. Entonces, bueno, visualizar mi libro, separar lo que es el negocio de Sajitza, hacer caso a mi coach de todas las cosas que debo hacer, y semanal, o sea, particularmente por este viaje que también estaba tocando algunas puertas para la expansión, el día que quería visitar clínica, visitar algo, ese día visualizar clínica, visualizar Madrid, o sea, día a día, según la necesidad, yo me proyecto, así que por eso es que recomiendo eso. Y dentro de tu libro también vi, es como una promesa de valor, ¿verdad? Donde dice que la visualización como herramienta para crear la realidad que tú deseas. Es así, es que yo lo visualizo, yo veo... ¿Viste? Estábamos sentadas desayunando. Yo veo la calle y digo, bueno, aquí vamos a estar, aquí vamos a hacer, y eso es lo que a mí me ha ayudado y es lo que quiero compartir. Excelente. Y otra cosa que ahorita que mencionaste del libro es de tener un mentor. Para mí es tan importante un mentor, un coach que quieras, que por ejemplo algo que uno quiera emprender, que quiera hacer, es tan importante. Sí, siempre tú destaques eso de especialistas, porque así seamos mujeres de negocios y todo, pero siempre somos tan emprendedoras que queremos, como vemos una oportunidad, pero no significa que uno se la sepa todas. Entonces siempre es muy importante, yo creo que destaquemos eso. Porque me gustó de buscar especialistas en cada rama es genial. O sea, por ejemplo, en mi negocio yo tengo la idea y el concepto desde el momento cero, que sabía que algún momento iba a hacer algo, pero me he rodeado de muchísimos especialistas en todas las áreas para yo poder llegar a donde estoy. E igual, pasé un año sin sentirme segura para hablar del libro, hasta que pedí ayuda a nuestro querido John Mejía, porque por recomendación de Jonathan, del director de la editorial, mira, yo para poder hablar necesito que tú me ubiques a alguien que me enseñe, que me oriente, porque yo considero que más éxito tiene la persona que siempre busca la asesoría adecuada. La mentoría, ajá, así es. Sí, porque no la sabemos todas, ¿no? Entonces siempre es bueno buscar la asesoría de un especialista. Por supuesto, por supuesto. Bueno, Misael, aquí tengo una pregunta muy importante.
¿Cómo lograste tú equilibrar tu exitosa carrera como médico, otorrino, con tu faceta como mujer de negocios y autora? Es una buena pregunta. Es una buena pregunta. Bueno, aquí estamos. No es que la he compaginado maravillosamente bien, pero bueno, ahí voy. Todavía estoy aprendiendo cómo. Aprendiendo a vivir mi sueño, ese es el título. Es que llegó un momento en que me sentí que lo que había construido se hizo una bola de nieve. Me estaba tirando las pistas rojas, en la que es la más peligrosa. Y definitivamente pues hay que pararse, respirar profundo, analizar dónde estábamos, lo que hemos hecho, tomar mucho más en cuenta lo que lo que pasa es que para mí es una rutina la meta de eso, pero bueno, concientizarlo un poco más y decir, bueno, hacia aquí estamos, hacia dónde quiero, hay que es momento de parar, exacto. Es momento de entender, es momento de aceptar que no todo es como uno quiere, o a veces se escapa de las manos. Y a veces uno dice, bueno, ¿en qué momento si yo tenía una vida normal, tranquila, tenía una consulta, tenía un solo país, una sola cosa, pasé a tener un montón de responsabilidades, a tener unas cosas que no eran imaginables, de un país al otro, que no eran de avión en avión, de avión en avión, de un hijo en cada país, o sea, cosas que jamás pensé, pero que en este momento, pues bueno, ya estaba luchando por tus sueños, consciente de manejarlo y ya toca disfrutarlo, porque tampoco uno puede hacer un camino donde no se lo va a gozar. Exacto, era lo que tú querías. Exactamente. Y lo visualizaste, lo atraíste a tu vida. Exactamente. Entonces, pues, ¿cómo no disfrutarse el proceso? Ahora lo que queda es disfrutarlo, exactamente. Bueno, ahora cuéntame un momento en tu vida que tuviste un gran desafío y cómo lo superaste. Todos estos años. Todos estos años han sido un gran desafío, sobre todo porque en mi expectativa de crecimiento, pues he llegado en la actualidad a tener residencias que no sean dentro de mi país, y el llegar a un país nuevo, pues con una idea de negocio, con familia, con una cartera, un pasaporte, decir, bueno, vamos a ver cómo me establezco aquí, y haberlo logrado han sido grandes desafíos, como el que estoy meditando en este momento, de dar un paso más a una ciudad nueva. Ok, bueno, ¿y cuáles han sido esos miedos que Saji ha tenido? ¿Cómo lo superó y la está ayudando hoy a cumplir tus metas? Miedo absoluto, miedo siempre, sobre todo yo creo que el miedo mayor lo tuvimos toda la población cuando fue la pandemia, porque yo estaba en pleno crecimiento y la pandemia fue un cambio brusco y absoluto. Sin embargo, para Respira Libre, la pandemia fue el momento de expansión. Okay. Porque yo me quedé encerrada como todos, pero lejos de donde yo realmente podía trabajar. Y fue la manera de empezar a desarrollar el método de enseñar a mis médicos, que fue a distancia, de que el software creciera. Nosotros desarrollamos un software con la gente de Corcaribe, que es una compañía maravillosa venezolana, donde yo tengo todos los 4.000 y pico de pacientes en la nube, pero lo empezamos a desarrollar en la pandemia, porque era la manera de enseñar a distancia, que el médico pudiera operar, a abrir otro sitio. Y yo creo que la pandemia fue el momento de mayor miedo, pero de mayor crecimiento de mi negocio. Ok, increíble. Bueno, Saji, cuéntame una cosa. Y en esos momentos difíciles en tu vida, ¿cómo haces para mantenerte motivada y seguir siendo una mujer perseverante en esos momentos difíciles? Veo a mis hijos. Veo a mis hijos. Mis hijos son mi motor, mis hijos son los que están, tengo uno de 21 años y uno de 13, que son realmente la razón por la que sigo motivada. Yo creo que para todas las mujeres, nosotros, ¿verdad? Es increíble lo que nuestros hijos nos hacen hacer, ¿no? Exactamente, exactamente. Yo creo que uno le sale ese espíritu protector y le hacen hacer uno como de lo imposible a lo increíble. Claro, porque particularmente uno les cambia la vida o la forma o la tranquilidad o el estilo de vida que tenían para que lo apoyen o para caminar un camino que es algo nuevo. Y después que tú lo sacas de su círculo de confort, que les ofreces otra cosa, que ven otro camino, es imposible dejar de caminar. Tienes que seguir. Así es. Bueno, mi Saji, ¿y qué consejos tú tienes para esas mujeres que desean emprender en el mundo de los negocios mientras persiguen sus sueños personales? Porque eres una mujer tan emprendedora. Yo dije, esta pregunta es para Saji. ¿Qué consejo puedes darle a esas mujeres? Lo más importante, créaselo. Créaselo, si lo cree, lo logra.
Así es, ¿no? Uno tiene que creerse Créaselo. de lo que uno es capaz de hacer. Es ¿no? así. Y en Si esos se lo momentos cree, sigue lo demás. Y lo más increíble es que en los momentos difíciles es que uno realmente puede demostrar lo que es capaz así. uno de llegar a ser. Es así, pero se lo tiene que creer. Pero No es que tiene que tenga creer. duda, no es que, bueno, voy a ver, déjame ver si lo puedo. No. Usted se lo cree. Y una vez que se lo crea, pero se lo cree de verdad, lo demás viene. Así es. Bueno, Misayi, y otra preguntita, ¿cómo encuentras tiempo para seguir aprendiendo y creciendo como emprendedora y líder? Porque, Dios mío, aquí porque no tuve tiempo de decir todas las certificaciones en formación académica que tiene aquí la señora. Pero ¿cómo haces para balancearte y encontrar ese tiempo? Que aparte habla como 3 idiomas. Se hace el tiempo. La rutina. Cuando uno está acostumbrado toda la vida a hacer multitasking, a hacer muchísimas cosas, siempre lo consigue, siempre consigues el tiempo. Ay, qué Organización, planificación. Tengo una asistente personal que es maravillosa, que es una muchacha que está en Dominicana, que le pongo 80 mensajes al día, tengo que hacer tal cosa, tal, y ella me recuerda, tiene que hacer eso, tiene que hacer eso. Sin ella no lo logrará, pero esa es la organización. Así es, y el equipo, ¿no? El equipo, Aunque yo en ese momento, o sea, yo tengo mi equipo en la empresa, pero yo creo que yo ya estoy llegando a un punto que necesito un asistente personal, que siempre digo, no voy bandeando con la gente de mi equipo, con la gente de mi empresa, pero digo, ya llega un punto porque para que te equilibre, porque a veces sientes tú porque que... a veces es la hora de hacer algo y yo no respondo, pues ella me llama, se le está olvidando tal cosa, cierto. Y es la manera de uno organizarse. Así es. Bueno, Misayi, ¿y qué papel ha desempeñado la resiliencia en tu viaje hacia el éxito y el cumplimiento de tus sueños? El 99.9% del viaje. La resiliencia es... Primero que en este momento mundo es particular de todos. Segundo, vengo de un país donde realmente tenemos un doctorado en resiliencia, que hemos tenido que seguir adelante las personas que hemos llevado al país adelante. Y después, el ser madre es algo que te hace ser resiliente, absolutamente. En este mundo, lo repito, porque todo es cambiante. Entonces, yo creo que ¿qué papel tiene la resiliencia? El 99.9%. Wow, increíble, de verdad que te escucho, digo, qué mujer. Bueno, ¿y cuáles son esos planes hacia el futuro que viene para Sayi? Cuéntanos, ¿cómo te ves en unos 5 o 10 años? ¿Cuáles son todos los proyectos a futuro que vienen para ti? En unos 5 o 10 años que veo Respira Libre creciendo. Me falta la sede de Europa, me falta la sede de Asia, que yo digo que uno de mis sueños que tengo que cumplir es mi negocio en Dubái, que es el país donde he certificado todo a nivel científico. Y una vez que eso esté, que se siga expandiendo la marca, poder trabajar yo como Sajid Samariño con esto, como pues dando conferencias de motivación, como speaker. ¿Por qué? Porque si de pasar de una consulta normal y ser un médico normal, teniendo una expectativa de poder crecer, de poder llegar a dar un beneficio de salud a mucha gente y que la gente lo conozca y lo crea, si yo lo pude hacer, pues cualquiera lo puede hacer. Y quiero ayudar a que cualquiera lo pueda cumplir. Y otra cosa que espero que se cumpla este próximo año es que estamos haciendo legal una fundación, se llama Respira, Vive y Aprende, donde aparte del negocio como tal, quiero que lo que es la técnica Respira Libre beneficie a muchos niños, en donde podamos entrar. Tenemos la expectativa de entrar, después lo iré contando, para a nivel de colegio, ir ayudando a los que realmente no tienen esa capacidad, que puedan respirar y puedan aprender, y que de verdad el beneficio de lo que yo descubrí, de poder sin un riesgo anestésico beneficiar la respiración, eso sea en una población mucho mayor que la pueda recibir. Eso es lo que yo espero. ¿Se dan cuenta porque llamo a esta mujer imparable también? Bueno, Misayi, y ahora puedes compartir alguna anécdota inspiradora que tengas de alguien a quien hayas tú motivado a perseguir sus sueños. Mi hijo. Tengo un hijo que es basquetbolista, sí, 21 años, que siguió su sueño desde los 15 años, pues en Estados Unidos
de equipo en equipo, de consaparse de su colegio y todo, y en estos momentos pues está logrando entrar en un equipo como tal universitario, firmado, y su sueño ha sido, profesionalmente, su sueño ha sido por la perseverancia y el ejemplo que ha seguido de todo lo que nosotros hemos vivido. No, Sayi, de verdad que para mí ha sido un placer tenerte. También, el tiempo ha corrido. De verdad que eres una mujer increíble, llena de sueños, de metas, y ahí es donde está la gran diferencia en las personas, porque yo veo que tú tienes metas y sueños, pero también eres una mujer de mucha acción, y yo quiero que hoy nosotras dos podamos comunicar a la audiencia eso, la gran diferencia entre las personas que sueñan a las que y se quedan en sus sueños y no hacen nada, a las personas que tienen un sueño y trabajamos por ello. Y trabajamos por ello y siempre tenemos un plan de acción. Exactamente. Veo también que eres una mujer de muchos desafíos, que eres una mujer que cuando tienes algo así como que tienes un objetivo, no paras, no descansas. Por eso me llamaste muchísimo la atención y quise traerte a este programa, porque las veces que hemos hablado, cada vez hablamos más y hacemos ese match, porque veo también que tú, cuando quieres empezar un proyecto y tienes un objetivo, tú buscas las personas, o sea, tenemos eso mucho en común, buscas las personas necesarias para tú que te mentoreen, que te hagan coaching, y también para que tú puedas desarrollar esas habilidades y tener esas herramientas para tú brindarle a los demás. Y para cumplir los objetivos. Y para cumplir los objetivos, así es, para cumplir tus propios objetivos. Y eso te hace una mujer muy admirable, igual e imparable. De verdad que sí, porque ahí es la diferencia, y eso es lo que tenemos que llevar, ese mensaje a las demás personas, de que esa es la diferencia de una persona exitosa, porque a veces el éxito no es de la noche a la mañana, Nunca el éxito no es de la noche a la mañana, el éxito es de años de perseverar, de ser una persona muy trabajadora y disciplinada para lograr todos sus sueños y tus objetivos, y lo estás logrando. Aquí vamos. Bueno, Misayi, muchas gracias de verdad, y espero tenerte en Atlanta cuando vayas. Claro que sí. Cuando ya tienes tu casa también, y de verdad que muchas gracias por esta oportunidad de poder dar este programa. No, gracias, y a ustedes gracias, y espero verlos motivados. Así es. Muchas gracias a ustedes también por acompañarnos en un capítulo más de Venciendo Miedos, Alcanzamos Metas. Y ahora con este podcast To Go, que des en cuenta las entrevistas que traemos, no se la pueden perder. Es así.